Le sang de l'agneau ferme chaque porte. Certaines s'ouvrent par la main des hommes, d'autres par la foi. Mais il existe aussi des portes spirituelles que l'ennemi cherche à franchir pour voler la paix, la santé, la joie ou la destinée des enfants de Dieu. Depuis la nuit des temps, le sang a toujours été un symbole d'alliance. Mais il y a un sang au-dessus de tous les sangs, le sang de l'agneau de Dieu. Jésus-Christ, versé pour le salut de l'humanité. Ce sang ne parle pas de vengeance, mais de miséricorde. Il ne crie pas douleur, mais victoire. Le sang de l'agneau a le pouvoir de fermer les portes que le diable voudrait ouvrir dans ta vie. Quand le sang est appliqué, le mal est stoppé. Quand le sang est invoqué, la mort recule. Quand le sang est proclamé, les ténèbres reculent. Souviens-toi, en Égypte, les maisons couvertes de sang furent épargnées. Aujourd'hui encore, quand Dieu voit le sang de son Fils sur ta vie, il dit à l'ennemi, « Tu ne toucheras pas à celui-là. Cette maison est marquée. Cette vie m'appartient. » Le sang de Jésus n'est pas une simple protection symbolique, c'est une barrière spirituelle réelle, invisible aux yeux, mais redoutée dans les lieux célestes. Aucune force occulte, aucune parole de malédiction, aucune attaque nocturne ne peut franchir la ligne du sang. Ce soir, médite ceci. Si le sang de l'agneau ferme chaque porte, alors aucune clé du diable ne peut les rouvrir. Le sang ferme la porte du péché. Le sang ferme la porte du doute. Le sang ferme la porte de la maladie. Le sang ferme la porte de la peur. Le sang ferme la porte des liens ancestraux. Et le sang ferme la porte des échecs répétés. Chaque fois que tu invoques ce sang, c'est comme si Dieu a posé un sceau céleste sur ta vie. Tu deviens foi intouchable, caché sous les ailes du Tout-Puissant, scellé par l'alliance du Golgotha. Seigneur Jésus-Christ, toi, l'agneau immolé, toi, dont le sang a coulé pour moi, je viens ce soir devant ton trône, conscient de la puissance de ton sang. Je ne viens pas avec mes mérites, mais avec la foi dans ce sang qui sauve, qui couvre et qui ferme. Ce soir, Seigneur, je t'invoque. Que ton sang ferme chaque porte ouverte dans ma vie. Ferme, Seigneur, la porte de la peur qui me paralyse, la porte de la tristesse qui m'affaiblit, la porte de la maladie qui veut m'abattre, la porte de la honte qui veut me taire, la porte du découragement qui veut me détourner, la porte du péché qui cherche à me faire chuter. Par ton sang, Seigneur, je scelle ma maison, ma famille, mes enfants, mes projets, mes pensées. Je dépose le sang de l'agneau sur les seuils de ma vie, et je déclare, aucune puissance de ténèbres ne passera. Que toute flèche spirituelle perde sa direction, que tout esprit impur perde son accès, que toute parole mauvaise s'éteigne devant le mur du sang. Seigneur, je proclame que ton sang est vivant. Il parle pour moi dans les cieux, il parle dans ma maison, il parle dans ma lignée, et il parle même dans mes batailles silencieuses. Au sang de l'agneau, ferme les portes que je ne vois pas, les portes que j'ai peu être ouvertes par la peur, la colère ou l'ignorance. Ferme-les, Seigneur, et scelle-les à jamais. Je déclare que le sang de Jésus ferme la porte du passé douloureux et ouvre la porte d'un avenir glorieux. Je déclare que le sang ferme la porte du chaos et ouvre la porte de la paix divine. Je déclare que le sang ferme la porte des malédictions familiales et ouvre la porte de la bénédiction générationnelle. Je déclare que le sang ferme la porte de la mort prématurée et ouvre la porte de la vie en abondance. Je déclare que foi, le sang ferme la porte du désespoir et ouvre la porte de la foi et de la joie. Ce soir, Seigneur, je m'abandonne à toi. Que ton sang coule sur mes pensées, mes émotions, mes décisions et mes chemins. Que ton sang ferme tout ce qui doit être fermé, et qu'il garde ouvert seulement ce que ton esprit veut ouvrir. Je m'endors sous la couverture du sang, je me réveille sous la victoire du sang, et je marche dans la journée sous la bannière du sang. Au nom puissant de Jésus-Christ,
Amen. Chaque fois que le sang de l'agneau ferme une porte sur la terre, le ciel ouvre une autre porte pour toi. Une porte de paix, une porte de faveur, une porte d'élévation. Tu n'as plus à craindre ceux qui cherchent à entrer car le sang garde les seuils de ta vie. Tu n'as plus à te battre seul car le sang parle à ta place. Tu n'as plus à pleurer sur les pertes car le sang restaure ce que le mal avait volé. Souviens-toi, là où le sang a été versé, la victoire a été déclarée. Ce soir, dors avec cette vérité. Le sang de l'agneau ferme chaque porte du mal et ouvre le ciel sur ta vie. Bien-aimé, ce soir n'est pas une nuit comme les autres. C'est une nuit de dissimulation divine, une nuit de protection surnaturelle. Car il existe des regards invisibles des yeux spirituels qui observent, qui scrutent, qui surveillent les enfants de Dieu pour les affaiblir. Mais quand Dieu lève sa main, les miroirs des sorciers éclatent, les visions des ennemis se brouillent, les incantations se dispersent dans le vide. Ce soir, le Très-Haut t'enveloppe de sa lumière et nul ne pourra te voir pour te nuire. Ta maison est entourée du feu divin, ton image est cachée sous les ailes du Tout-Puissant, et ton nom est retiré de tout autel maléfique. Le Seigneur dit, « Ils te chercheront dans leur vision, mais ils ne te verront pas. Ils prononceront ton nom, mais il leur échappera. Car j'ai mis une muraille de feu autour de toi. Souviens-toi d'Élisée et de son serviteur, une armée ennemie les encerclait, mais Dieu ouvrit les yeux du serviteur, et il vit une armée céleste plus nombreuse encore. De même, Dieu aveugle ceux qui veulent te surveiller spirituellement. Les sorciers peuvent dresser leurs autels, allumer leurs bougies, invoquer ton image dans leurs miroirs ou dans leurs eaux, mais le reflet est vide. Ils ne voient rien, car Dieu a brisé leurs outils, brouillé leurs signaux et effacé ta trace spirituelle. Ta vie est désormais cachée avec Christ en Dieu. Aucun œil de sorcellerie ne peut te capter. Aucune flèche invisible ne peut t'atteindre. Aucun piège nocturne ne peut te surprendre. Le Seigneur t'a couvert de son manteau de gloire. Tu es foi effacée du registre de la sorcellerie, et ton étoile est gardée dans la main du Créateur. Père éternel, toi qui es lumière et feu, nous venons devant toi ce soir avec confiance et foi. Tu es le Dieu qui protège les tiens, comme la prunelle de ses yeux. Tu es le Dieu qui confond les espions spirituels et détruit les instruments des ténèbres. Seigneur, je déclare que tous les miroirs de sorcellerie dressés contre ma vie sont brisés maintenant. Que les eaux où mon image a été projetée se troublent jusqu'à devenir opaques. Que les photos, les noms, les vêtements, les mèches, les symboles utilisés contre moi soient consumés par le feu divin. Je déclare, tout miroir de contrôle est détruit. Toute vision occulte sur ma vie est effacée. Toute parole prononcée dans les ténèbres se retourne contre son auteur. Tout œil maléfique devient aveugle à mon sujet. Ô Dieu de justice, fais éclater ton tonnerre contre les instruments des magiciens. Renverse les trônes occultes, disperse les esprits d'espionnage et ferme les canaux spirituels où mon image circulait. Seigneur, couvre-moi de ton manteau de lumière. Cache-moi dans tes profondeurs. Entoure ma maison d'une muraille de feu. Que ni jour ni nuit, nul ne puisse pénétrer mon atmosphère spirituelle. Déclare maintenant avec foi. Je deviens invisible aux ténèbres. Mon reflet est scellé par le sang de l'agneau. Je suis une flamme que les yeux du mal ne peuvent pas fixer. Je dors sous la garde du Très-Haut et je me réveille dans la victoire. En cette nuit, je décrète et je déclare. Les autels qui me visaient sont brisés. Les sorciers qui me cherchaient sont confondus. Ma maison devient invisible au mal. Le feu de Dieu entoure mon âme, mon corps et mon esprit. Aucun miroir, aucune eau, aucune incantation, aucune alliance ne pourra désormais me localiser. Je suis sous la couverture du Très-Haut. Je dors dans la paix et je me réveille dans la gloire. Ce soir, repose-toi en paix. Car pendant que tu dormiras, le Dieu des armées veillera. Il éteindra chaque regard occulte dirigé vers toi. Il dispersera chaque réunion secrète, et il fera taire les voix qui murmuraient ton nom dans les ténèbres. Demain, tu te lèveras avec un sourire de victoire.
car ceux qui cherchaient ton image ne l'auront pas trouvée. Et le monde saura que ton Dieu t'a caché dans sa lumière inaccessible. Et nous disons ensemble, tous les miroirs de sorcellerie sont brisés. Ils me chercheront, mais ils ne me verront pas. Je dors en paix, car Dieu est ma couverture éternelle. Ce soir, le ciel est témoin d'un mystère éternel, le sang de l'agneau parle encore. Il ne parle pas de condamnation, mais de protection. Il ne parle pas de peur, mais de victoire. Il ne parle pas de mort, mais de vie. Dans un monde où les ténèbres cherchent sans cesse des ouvertures, où les cœurs fatigués laissent parfois des portes entr'ouvertes à la peur, à la tristesse et au doute, le sang de Jésus-Christ se dresse comme un sceau, vivant et incorruptible. Ce sang, versé il y a plus de 2000 ans sur la croix, n'a pas perdu sa puissance. Il est encore aujourd'hui une muraille invisible autour de ceux qui croient. Ce soir, le Saint-Esprit nous conduit dans une prière particulière, celle de fermer toutes les portes ouvertes à l'ennemi, volontairement ou involontairement. Oui, par le sang de l'agneau, nous allons sceller nos maisons, nos pensées, nos cœurs, nos relations, nos projets et nos lendemains. Car lorsque le sang parle, le silence s'impose dans le camp de l'ennemi. Lorsque le sang coule, les démons reculent. Et lorsque le sang scelle, aucune puissance de ténèbres ne peut franchir la ligne. Souviens-toi de la nuit de la Pâque. En Égypte, Dieu avait ordonné à son peuple de marquer les linteaux de leurs portes avec le sang de l'agneau immolé. Ce signe était plus qu'un symbole, c'était un sceau de protection divine. Lorsque l'ange de la mort passa, il vit le sang et ne put entrer. Aujourd'hui, ce sang-là a été remplacé par un sang encore plus puissant, celui de Jésus-Christ, l'agneau parfait, sans tache ni défaut. Le sang de Jésus n'est pas seulement un souvenir de la croix, c'est une arme spirituelle vivante. Il ferme les portes de la peur, il ferme les portes du péché, il ferme les portes de la maladie, il ferme les portes de la honte et du rejet, il ferme les portes du découragement et de la confusion. Et en même temps, ce même sang ouvre les portes de la grâce, de la restauration et de la faveur divine. Car là où le sang de Jésus est invoqué, les malédictions ancestrales perdent leur pouvoir, les esprits de nuit s'enfuient, les attaques cachées échouent, les chaînes invisibles se brisent, et la paix surnaturelle de Dieu remplit tout l'espace. Alors ce soir, ne regarde plus à ce qui te menace. Regarde au sang qui te couvre. Le sang de Jésus n'est pas un mythe. Il est réel, il est vivant, il est actif. Chaque fois que tu l'invoques, tu établis une frontière céleste entre toi et les ténèbres. Dis-le avec foi. Par le sang de l'agneau, toutes les portes ouvertes contre ma vie sont maintenant fermées. Seigneur Jésus-Christ, ce soir, je me tiens devant toi, reconnaissant la puissance infinie de ton sang précieux. Tu as donné ta vie pour moi, et dans ton sang réside ma victoire. Seigneur, je proclame que ton sang ferme maintenant toutes les portes ouvertes à l'ennemi dans ma vie. Je scelle ma maison, ma famille, mon cœur, mes finances, mes pensées et mes projets. Par ton sang, Seigneur, je ferme la porte de la peur et j'ouvre celle de la foi. Je ferme la porte de la maladie et j'ouvre celle de la guérison. Je ferme la porte du découragement et j'ouvre celle de la joie. Je ferme la porte du péché et j'ouvre celle de la sanctification. Je ferme la porte des malédictions et j'ouvre celle des bénédictions. Je ferme la porte du passé et j'ouvre celle du futur que tu as préparé pour moi. Seigneur, par ton sang, que toute flèche de l'ennemi rebondisse et retourne au néant. Que tout piège préparé dans les ténèbres soit détruit. Que tout plan de confusion soit annulé. Ce soir, je déclare que le sang de Jésus-Christ est sur ma porte, sur mon cœur, sur mon âme, sur mon esprit et sur tout ce qui m'appartient. Aucun esprit d'angoisse, aucune oppression, aucune attaque nocturne ne franchira cette frontière. Car le sang de l'agneau ferme chaque porte. Saint-Esprit, viens habiter ce lieu.
viens remplir chaque espace scellé par le sang de Jésus. Sois le gardien de ma paix et le témoin de ma victoire. Et quand l'ennemi cherchera à m'accuser, que le sang parle pour moi. Quand la maladie voudra frapper, que le sang bloque son passage. Quand le doute voudra s'élever, que le sang élève une muraille autour de ma foi. Seigneur, je me confie à ton alliance de sang. Je suis couvert, protégé et séparé du mal. Je marche sous le sceau de ton sang jusqu'à la fin de mes jours. Au nom puissant, glorieux et incomparable de Jésus-Christ. Amen. Ce soir, dors dans la paix de celui dont le sang t'a déjà donné la victoire. Tu n'as rien à craindre, car le sang de l'agneau est vivant autour de toi. Il ferme les portes visibles et invisibles, celles des attaques spirituelles, des oppressions mentales, des chaînes héréditaires et des pièges du lendemain. Quand le monde dort, le sang veille. Quand les ténèbres se lèvent, le sang parle. Et quand l'ennemi cherche, le sang interdit son passage. Ce n'est pas par ta force, ni par tes prières seules, mais par le sang qui a coulé au calvaire, que tu es maintenant en sécurité. Ce soir, le ciel t'entoure, les anges campent autour de toi, et le sang de Jésus ferme chaque porte que le diable voulait forcer. Tu peux dormir en paix, tu peux te relever demain dans la gloire, car le sang de l'agneau ferme chaque porte et ouvre ton chemin vers la victoire éternelle. Et ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Amen. Le sang de l'agneau ferme chaque porte. Certaines s'ouvrent par la main des hommes, d'autres par la foi. Mais il existe aussi des portes spirituelles que l'ennemi cherche à franchir pour voler la paix, la santé, la joie ou la destinée des enfants de Dieu. Depuis la nuit des temps, le sang a toujours été un symbole d'alliance. Mais il y a un sang au-dessus de tous les sangs, le sang de l'agneau de Dieu. Jésus-Christ, versé pour le salut de l'humanité. Ce sang ne parle pas de vengeance, mais de miséricorde. Il ne crie pas douleur, mais victoire. Le sang de l'agneau a le pouvoir de fermer les portes que le diable voudrait ouvrir dans ta vie. Quand le sang est appliqué, le mal est stoppé. Quand le sang est invoqué, la mort recule. Quand le sang est proclamé, les ténèbres reculent. Souviens-toi, en Égypte, les maisons couvertes de sang furent épargnées. Aujourd'hui encore, quand Dieu voit le sang de son Fils sur ta vie, il dit à l'ennemi, « Tu ne toucheras pas à celui-là. Cette maison est marquée. Cette vie m'appartient. » Le sang de Jésus n'est pas une simple protection symbolique, c'est une barrière spirituelle réelle, invisible aux yeux, mais redoutée dans les lieux célestes. Aucune force occulte, aucune parole de malédiction, aucune attaque nocturne ne peut franchir la ligne du sang. Ce soir, médite ceci. Si le sang de l'agneau ferme chaque porte, alors aucune clé du diable ne peut les rouvrir. Le sang ferme la porte du péché. Le sang ferme la porte du doute. Le sang ferme la porte de la maladie. Le sang ferme la porte de la peur. Le sang ferme la porte des liens ancestraux. Et le sang ferme la porte des échecs répétés. Chaque fois que tu invoques ce sang, c'est comme si Dieu a posé un sceau céleste sur ta vie. Tu deviens foi intouchable, caché sous les ailes du Tout-Puissant, scellé par l'alliance du Golgotha. Seigneur Jésus-Christ, toi, l'agneau immolé, toi, dont le sang a coulé pour moi, je viens ce soir devant ton trône, conscient de la puissance de ton sang. Je ne viens pas avec mes mérites, mais avec la foi dans ce sang qui sauve, qui couvre et qui ferme. Ce soir, Seigneur, je t'invoque. Que ton sang ferme chaque porte ouverte dans ma vie. Ferme, Seigneur, la porte de la peur qui me paralyse, la porte de la tristesse qui m'affaiblit, la porte de la maladie qui veut m'abattre, la porte de la honte qui veut me taire, la porte du découragement qui veut me détourner, la porte du péché qui cherche à me faire chuter. Par ton sang, Seigneur, je scelle ma maison, ma famille, mes enfants, mes projets, mes pensées. Je dépose le sang de l'agneau sur les seuils de ma vie,
Et je déclare, aucune puissance de ténèbres ne passera. Que toute flèche spirituelle perde sa direction. Que tout esprit impur perde son accès. Que toute parole mauvaise s'éteigne devant le mur du sang. Seigneur, je proclame que ton sang est vivant. Il parle pour moi dans les cieux. Il parle dans ma maison. Il parle dans ma lignée. Et il parle même dans mes batailles silencieuses. Au sang de l'agneau, ferme les portes que je ne vois pas, les portes que j'ai peu être ouvertes par la peur, la colère ou l'ignorance. Ferme-les, Seigneur, et scelle-les à jamais. Je déclare que le sang de Jésus ferme la porte du passé douloureux et ouvre la porte d'un avenir glorieux. Je déclare que le sang ferme la porte du chaos et ouvre la porte de la paix divine. Je déclare que le sang ferme la porte des malédictions familiales et ouvre la porte de la bénédiction générationnelle. Je déclare que le sang ferme la porte de la mort prématurée et ouvre la porte de la vie en abondance. Je déclare que foi, le sang ferme la porte du désespoir et ouvre la porte de la foi et de la joie. Ce soir, Seigneur, je m'abandonne à toi. Que ton sang coule sur mes pensées, mes émotions, mes décisions et mes chemins. Que ton sang ferme tout ce qui doit être fermé, et qu'il garde ouvert seulement ce que ton esprit veut ouvrir. Je m'endors sous la couverture du sang, je me réveille sous la victoire du sang, et je marche dans la journée sous la bannière du sang. Au nom puissant de Jésus-Christ, Amen. Chaque fois que le sang de l'agneau ferme une porte sur la terre, le ciel ouvre une autre porte pour toi. Une porte de paix, une porte de faveur, une porte d'élévation. Tu n'as plus à craindre ceux qui cherchent à entrer car le sang garde les seuils de ta vie. Tu n'as plus à te battre seul car le sang parle à ta place. Tu n'as plus à pleurer sur les pertes car le sang restaure ce que le mal avait volé. Souviens-toi, là où le sang a été versé, la victoire a été déclarée. Ce soir, dors avec cette vérité. Le sang de l'agneau ferme chaque porte du mal et ouvre le ciel sur ta vie. Bien-aimé, ce soir n'est pas une nuit comme les autres. C'est une nuit de dissimulation divine, une nuit de protection surnaturelle. Car il existe des regards invisibles des yeux spirituels qui observent, qui scrutent, qui surveillent les enfants de Dieu pour les affaiblir. Mais quand Dieu lève sa main, les miroirs des sorciers éclatent, les visions des ennemis se brouillent, les incantations se dispersent dans le vide. Ce soir, le Très-Haut t'enveloppe de sa lumière et nul ne pourra te voir pour te nuire. Ta maison est entourée du feu divin, ton image est cachée sous les ailes du Tout-Puissant et ton nom est retiré de tout autel maléfique. Le Seigneur dit, « Ils te chercheront dans leurs visions, mais ils ne te verront pas. Ils prononceront ton nom, mais il leur échappera. Car j'ai mis une muraille de feu autour de toi. Souviens-toi d'Élisée et de son serviteur, une armée ennemie les encerclait, mais Dieu ouvrit les yeux du serviteur, et il vit une armée céleste plus nombreuse encore. De même, Dieu aveugle ceux qui veulent te surveiller spirituellement. Les sorciers peuvent dresser leurs autels, allumer leurs bougies, invoquer ton image dans leurs miroirs ou dans leurs eaux, mais le reflet est vide. Ils ne voient rien, car Dieu a brisé leurs outils, brouillé leurs signaux et effacé ta trace spirituelle. Ta vie est désormais cachée avec Christ en Dieu. Aucun œil de sorcellerie ne peut te capter. Aucune flèche invisible ne peut t'atteindre. Aucun piège nocturne ne peut te surprendre. Le Seigneur t'a couvert de son manteau de gloire. Tu es foi effacée du registre de la sorcellerie, et ton étoile est gardée dans la main du Créateur. Père éternel, toi qui es lumière et feu, nous venons devant toi ce soir avec confiance et foi. Tu es le Dieu qui protège les tiens, comme la prunelle de ses yeux. Tu es le Dieu qui confond les espions spirituels et détruit les instruments des ténèbres. Seigneur, je déclare que tous les miroirs de sorcellerie dressés contre ma vie sont brisés maintenant. Que les eaux où mon image a été projetée se troublent jusqu'à devenir opaques. Que les photos, les noms, les vêtements, les mèches, les symboles utilisés contre moi soient consumés par le feu divin.
Je déclare, tout miroir de contrôle est détruit. Toute vision occulte sur ma vie est effacée. Toute parole prononcée dans les ténèbres se retourne contre son auteur. Tout œil maléfique devient aveugle à mon sujet. Ô Dieu de justice, fais éclater ton tonnerre contre les instruments des magiciens. Renverse les trônes occultes, disperse les esprits d'espionnage et ferme les canaux spirituels où mon image circulait. Seigneur, couvre-moi de ton manteau de lumière. Cache-moi dans tes profondeurs. Entoure ma maison d'une muraille de feu. Que ni jour ni nuit, nul ne puisse pénétrer mon atmosphère spirituelle. Déclare maintenant avec foi, je deviens invisible aux ténèbres. Mon reflet est scellé par le sang de l'agneau. Je suis une flamme que les yeux du mal ne peuvent pas fixer. Je dors sous la garde du Très-Haut et je me réveille dans la victoire. En cette nuit, je décrète et je déclare. Les autels qui me visaient sont brisés. Les sorciers qui me cherchaient sont confondus. Ma maison devient invisible au mal. Le feu de Dieu entoure mon âme, mon corps et mon esprit. Aucun miroir, aucune eau, aucune incantation, aucune alliance ne pourra désormais me localiser. Je suis sous la couverture du Très-Haut. Je dors dans la paix et je me réveille dans la gloire. Ce soir, repose-toi en paix. Car pendant que tu dormiras, le Dieu des armées veillera. Il éteindra chaque regard occulte dirigé vers toi. Il dispersera chaque réunion secrète, et il fera taire les voix qui murmuraient ton nom dans les ténèbres. Demain, tu te lèveras avec un sourire de victoire, car ceux qui cherchaient ton image ne l'auront pas trouvée, et le monde saura que ton Dieu t'a caché dans sa lumière inaccessible. Et nous disons ensemble, tous les miroirs de sorcellerie sont brisés. Ils me chercheront, mais ils ne me verront pas. Je dors en paix, car Dieu est ma couverture éternelle. Ce soir, le ciel est témoin d'un mystère éternel, le sang de l'agneau parle encore. Il ne parle pas de condamnation, mais de protection. Il ne parle pas de peur, mais de victoire. Il ne parle pas de mort, mais de vie. Dans un monde où les ténèbres cherchent sans cesse des ouvertures, où les cœurs fatigués laissent parfois des portes entr'ouvertes à la peur, à la tristesse et au doute, le sang de Jésus-Christ se dresse comme un sceau, vivant et incorruptible. Ce sang, versé il y a plus de 2000 ans sur la croix, n'a pas perdu sa puissance. Il est encore aujourd'hui une muraille invisible autour de ceux qui croient. Ce soir, le Saint-Esprit nous conduit dans une prière particulière, celle de fermer toutes les portes ouvertes à l'ennemi, volontairement ou involontairement. Oui, par le sang de l'agneau, nous allons sceller nos maisons, nos pensées, nos cœurs, nos relations, nos projets et nos lendemains. Car lorsque le sang parle, le silence s'impose dans le camp de l'ennemi. Lorsque le sang coule, les démons reculent. Et lorsque le sang scelle, aucune puissance de ténèbres ne peut franchir la ligne. Souviens-toi de la nuit de la Pâque. En Égypte, Dieu avait ordonné à son peuple de marquer les linteaux de leurs portes avec le sang de l'agneau immolé. Ce signe était plus qu'un symbole, c'était un sceau de protection divine. Lorsque l'ange de la mort passa, il vit le sang et ne put entrer. Aujourd'hui, ce sang-là a été remplacé par un sang encore plus puissant, celui de Jésus-Christ, l'agneau parfait, sans tache ni défaut. Le sang de Jésus n'est pas seulement un souvenir de la croix, c'est une arme spirituelle vivante. Il ferme les portes de la peur, il ferme les portes du péché, il ferme les portes de la maladie, il ferme les portes de la honte et du rejet, il ferme les portes du découragement et de la confusion. Et en même temps, ce même sang ouvre les portes de la grâce, de la restauration et de la faveur divine. Car là où le sang de Jésus est invoqué, les malédictions ancestrales perdent leur pouvoir, les esprits de nuit s'enfuient, les attaques cachées échouent, les chaînes invisibles se brisent, et la paix surnaturelle de Dieu remplit tout l'espace. Alors ce soir, ne regarde plus à ce qui te menace. Regarde au sang qui te couvre. Le sang de Jésus n'est pas un mythe. Il est réel, il est vivant, il est actif. Chaque fois que tu l'invoques,
Tu établis une frontière céleste entre toi et les ténèbres. Dis-le avec foi. Par le sang de l'agneau, toutes les portes ouvertes contre ma vie sont maintenant fermées. Seigneur Jésus-Christ, ce soir, je me tiens devant toi, reconnaissant la puissance infinie de ton sang précieux. Tu as donné ta vie pour moi, et dans ton sang réside ma victoire. Seigneur, je proclame que ton sang ferme maintenant toutes les portes ouvertes à l'ennemi dans ma vie. Je scelle ma maison, ma famille, mon cœur, mes finances, mes pensées et mes projets. Par ton sang, Seigneur, je ferme la porte de la peur et j'ouvre celle de la foi. Je ferme la porte de la maladie et j'ouvre celle de la guérison. Je ferme la porte du découragement et j'ouvre celle de la joie. Je ferme la porte du péché et j'ouvre celle de la sanctification. Je ferme la porte des malédictions et j'ouvre celle des bénédictions. Je ferme la porte du passé et j'ouvre celle du futur que tu as préparé pour moi. Seigneur, par ton sang, que toute flèche de l'ennemi rebondisse et retourne au néant. Que tout piège préparé dans les ténèbres soit détruit. Que tout plan de confusion soit annulé. Ce soir, je déclare que le sang de Jésus-Christ est sur ma porte, sur mon cœur, sur mon âme, sur mon esprit et sur tout ce qui m'appartient. Aucun esprit d'angoisse, aucune oppression, aucune attaque nocturne ne franchira cette frontière. Car le sang de l'agneau ferme chaque porte. Saint-Esprit, viens habiter ce lieu. Viens remplir chaque espace scellé par le sang de Jésus. Sois le gardien de ma paix et le témoin de ma victoire. Et quand l'ennemi cherchera à m'accuser, que le sang parle pour moi. Quand la maladie voudra frapper, que le sang bloque son passage. Quand le doute voudra s'élever, que le sang élève une muraille autour de ma foi. Seigneur, je me confie à ton alliance de sang. Je suis couvert, protégé et séparé du mal. Je marche sous le sceau de ton sang jusqu'à la fin de mes jours. Au nom puissant, glorieux et incomparable de Jésus-Christ. Amen. Ce soir, dors dans la paix de celui dont le sang t'a déjà donné la victoire. Tu n'as rien à craindre, car le sang de l'agneau est vivant autour de toi. Il ferme les portes visibles et invisibles, celles des attaques spirituelles, des oppressions mentales, des chaînes héréditaires et des pièges du lendemain. Quand le monde dort, le sang veille. Quand les ténèbres se lèvent, le sang parle. Et quand l'ennemi cherche, le sang interdit son passage. Ce n'est pas par ta force, ni par tes prières seules, mais par le sang qui a coulé au calvaire, que tu es maintenant en sécurité. Ce soir, le ciel t'entoure, les anges campent autour de toi, et le sang de Jésus ferme chaque porte que le diable voulait forcer. Tu peux dormir en paix, tu peux te relever demain dans la gloire, car le sang de l'agneau ferme chaque porte et ouvre ton chemin vers la victoire éternelle. Et ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Amen.